Bienvenidos a esta guía técnica sobre Rowenta RR6926WH. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a hablar de un problema común, el ruido raro que puede hacer tu Rowenta RR6926WH. Este tipo de sonido suele ser un indicativo de que el motor está fallando o que hay algo atascado en su interior. Si no se repara a tiempo, puede provocar daños mayores que afecten a su rendimiento y acorten la vida útil del dispositivo. Para esta reparación, necesitarás un destornillador de estrella, un destornillador plano, pinzas, y un nuevo motor para la Rowenta RR6926WH. Empecemos con el paso a paso. Primero, asegúrate de desconectar el dispositivo de la corriente y prepara un espacio de trabajo limpio y bien iluminado. Para abrir el equipo de forma segura, utiliza el destornillador de estrella para quitar los tornillos de la carcasa. Ten cuidado de no perder los tornillos, así que colócalos en un recipiente. Una vez que hayas retirado los tornillos, utiliza el destornillador plano para hacer palanca suavemente y abrir la carcasa. Ahora que tienes acceso al interior, localiza el motor. Este suele estar en la parte trasera del dispositivo, conectado a la fuente de alimentación. Revisa si hay cables que lo sostienen, desconéctalos con cuidado utilizando las pinzas. Es importante que no dañes otros componentes cercanos, así que hazlo despacio. Una vez desconectado, retira el motor viejo. Al instalar el nuevo motor, asegúrate de que encaje correctamente en su lugar. Conecta de nuevo los cables, asegurándote de que queden bien sujetos. Para ello, puedes utilizar un poco de cinta aislante si es necesario. Antes de cerrar el dispositivo, verifica que todo esté correctamente conectado y en su sitio. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Ahora, vuelve a colocar la carcasa y asegúrate de atornillarla bien. Una vez cerrado, conecta el dispositivo de nuevo a la corriente y prueba su funcionamiento. Si el ruido ha desaparecido, ¡felicidades! Has solucionado el problema. Para evitar que este problema vuelva a ocurrir, te recomiendo realizar un mantenimiento regular de tu Rowenta. Limpia los filtros y revisa el motor periódicamente para asegurarte de que todo funcione correctamente. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.